Aquí estamos en la plaza. This is where people would come out in the afternoon. You walk around, you see everybody chilling. Y la hermosa iglesia. Oh my gosh, mira nomás, cajeta. Vamos a ir a misa y luego regresamos. Mira nomás. Dulces, who wants candies? I am bringing candies home. Qué cosas tan ricas. Dios mío, qué cosas tan ricas. Ahorita que salgamos de misa, ¿ok? Aquí la espero, nomás no voy a estar como mi mamá. ¿Cómo? ¿Que nunca llega? Que a la vuelta ya no la volví a ver. Ay, mi hijo.